Snimam. Snimaj. Ispalo ti. Evo ga table mountain. Jedan. Tu je uspinjača, braco. Drugo oko. Hajo. I nos. I malo mu je otpalo obrazan. A dobro, popravit ćemo. Ok, čekaj sada. A? Je dobro? U čas stani, ej. Svaki moć, ne? Ja. Kako je navna, još će otići do glavne ceste. Točno, ja da sam... Podjavi sniječnu sa tim. Da zna bijelo. Sad će ostati pregdje. Čisti. Ispalo mu oko. Sakrivaju prljavi snijeg, evo. Sa čistim snijegom sakrivaju prljavi snijeg. Petak pravi table mountain. A. I hoće da bude bijel. Evo šukavica da joj. Opet ispalo. A čorav je. Ja. Jado moje. Malo žmiri na desno. Ha! Ha! Sad treba šal. Evo ga, skini ga od mene. Skini ga. Vidi. Skini šal. Tu je. Pa na meni je. Kaj šal? To samo malo da ga... Aha. Skidaj. Snimimo, čekaj da te zatvorim sada. Zatvori me. Tako. Evo, ukrali mi šal. Ukrali mi šal. Šta da kažem? A gdje je pojas? A sad bi ti svašta. Ludo. Ega. Tako. Niagara Falls. Ajde, moramo pojasniti. Sada pojas. Ne prljaj stažu. Šal Niagara Falls. Na Snješku. U Hrvatskoj. Isto vas dvije. Nema ih.